Una tormenta eléctrica puede llegar de repente. Trae truenos, rayos y lluvias intensas que pueden causar daños a equipos, provocar incendios o poner en riesgo tu vida. Por eso es importante saber qué hacer y qué no hacer. Si escuchas un trueno, la tormenta está lo suficientemente cerca para ser peligrosa. Detén cualquier actividad al aire libre y busca un refugio en una casa o en un vehículo cerrado. Nunca te resguardes bajo árboles, postes eléctricos o estructuras metálicas. Evita usar motos, bicicletas o estar en lugares altos. Desconecta aparatos eléctricos sensibles para protegerlos. ¿Cómo detectarlas? El cielo se oscurece, el viento sopla más fuerte y los truenos se hacen presentes. Esas son señales claras para ponerte a salvo. En Escobal también nos cuidamos entre todos. Tenemos un sistema de alerta temprana que detecta tormentas en un radio de hasta 20 kilómetros de distancia y nos avisa en 3 niveles. Alerta amarilla, aproximadamente de 15 a 20 kilómetros de distancia. Significa que la tormenta está lejana, por lo cual nos preparamos y ubicamos refugios. Alerta naranja, de 10 a 15 kilómetros de distancia. Nos indica que la tormenta está cercana. Por ello, detenemos trabajos al aire libre. Alerta roja, de 0 a 10 kilómetros de distancia. Significa que la tormenta está muy próxima y todos deben estar bajo resguardo hasta que pase. Las tormentas eléctricas no se pueden evitar, pero sí podemos protegernos. Recuerda, ninguna actividad es más importante que tu seguridad.